¿qué tal? Venimos una vez más en un día más de pesca para ver cómo nos va el día de hoy. Hoy venimos al puerto de Progreso en el muelle de Chocolate. Vamos a intentar sacar por venitas con sardina muerta. A ver qué tal nos va esta vez en la pesca.